Komið sæl, hér í þessu myndbandi ætla ég að vera með stutt yfirlit yfir algebru og reyna að útskýra svona meginatriðin í algebrunni á mannamáli og reyna að gera þetta sýna í rauninni hvað algebra í raun einföld. Ég bara vona að það takist. Algebra nefnilega ekki flóknari en það má eiginlega skipta henni í tvo þætti. Í meginatriðum snýst algebra annars vegar stæður. Við sjáum hérna dæmi stæðu 2x + 3. Það sem við gerum við stæður að einfalda þær og hugsanlega að reikna gildið þeirra. Og það gert með því að skipta bókstafnum út og setja tölu í staðinn. Ég sýni ykkur það aðeins betur á eftir. Af því að við getum sett hvaða tölu sem í staðinn fyrir bókstafina, þá getur stæða haft óteljandi margar útkomur. Hins vegar fæst algebran við jöfnur. Jöfnur, eins og þessi hér til dæmis, 2x + 3 = 7. Þetta bara dæmi típiska einfalda jöfnu og það sem einkennir jöfnu umfram stæðuna og sem þið ættu nú að sjá nú þegar þetta merki hérna, sama sem merkið. Þetta þýðir að það sem stendur vinstra megin við jafnaðarmerkið jafnstórt og það sem hægra megin við það. Það sem við gerum við jöfnur að leysa þær eða með öðrum orðum að komast að því hvaða tölu x-ið eða hvaða bókstafi sem við notum táknar. Jafna hefur því eina útkomu. Stjörnumert þó með þeim fyrirvara að það fer eftir því hvaða veldi fylgir x-inu. Hér x í fyrsta veldi, þá ein lausn á dæminu, á jöfnunni. Ef x var í öðru veldi, þá væru 2 lausnir. Ef x var í þriðja veldi, þá geti x verið 3 tölur og svo framvegis. Næst ætlum við að skoða aðeins betur hvernig við einföldum stæður. Það að einfalda stæðu ekki flókið mál. Hér típisk stæða sem ekkert mjög flókin. Hún inniheldur 4 liði. Liðina 3x, 4, x og 2. Þar á milli við með plúsa og mínusa sem að gefa til kynna hvort að hver og ein tala jákvæð eða neikvæð. Fyrst ætlum við að gera greinamun á því að liðir sem innihalda x ólíkir liðunum sem innihalda bara tölur. Og það að einfalda stæðu í raun að draga saman líka liði. Það að segja liðina sem innihalda x, liðina sem innihalda tölur. Og ef við værum með fleiri breytur þá myndum við vilja draga saman liði sem innihalda y eða x í öðru veldi. Við myndum vilja alltaf taka alla eins liði saman á eitt stað. Þannig að fyrsta sem ég ætla að gera að skoða hvaða liðir eins. Hérna 2 liðir sem innihalda x og ég ætla að draga þá saman. Ég með 3x og síðan ég með -x sem þýðir að ég ætla að gera hérna fyrir neðan bara að reikna út úr þeim. Þið takið eftir því að ég tek mínusinn með x-inu af því að mínus fyrir framan svokallað formerki og gefur til kynna hvort að talan jákvæð eða neikvæð. Út úr þessu fæ ég 2x. Síðan ég með +4 og -2 sem þýðir að ég ætla að segja bara 4 - 2, þá fæ ég út jákvæða 2. Þannig að einfölduð útgáfa af þessari stæðu, þegar ég skrifa hann aftur upp, 2x + 2 af því að útkoman hér var jákvæð, þá kemur plús fyrir framan. Nú ég búin að einfalda þessa stæðu úr 4 liðum í 2.
X-in eru komin á eitt stað og stafirnir og tölurnar á eitt stað. Þegar ég er búin að einfalda stæðuna, þá er leikur einn að reikna gildið á henni. Eins og ég sagði áðan, þá er það að reikna gildi stæðu í rauninni að setja einhverja tölu í staðinn fyrir x og sjá hvað kemur út. Gefum okkur það til dæmis bara núna að við viljum prófa hver er útkoman ef x er jafnt og 2. Það þýðir að ég ætla að setja x2 í staðinn fyrir x. 2x þýðir í rauninni 2 stykki af x sem þýðir 2 sinnum x og ég set 2 í staðinn fyrir x-in. Svona lítur þetta út þegar ég er búin að taka x-ið út og setja töluna í staðinn. Síðan verð ég að reikna þetta í réttri röð. Ég þarf að margfalda hér áður en ég fer eitthvað að plúsa. Þannig að 2 sinnum 2 eru 4 pluss 2 gefur mér útkomuna 6. Ég get gert þetta fyrir nánast ekkert nánast, allar tölur sem mér dettur í hug. Ég gæti dottið að setja að inn 100, 1000, -4, hvað sem er, þá fengi ég alltaf einhverja nýja niðurstöðu út úr stæðunni. Þannig að hér sjáum við eiginlega tilgangin með því að einfalda stæðuna, vegna þess að þá þurfum við bara að setja eina tölu inn í staðinn fyrir 1x, í staðinn fyrir að gera það á mörgum stöðum, sem að gerir útreikningana miklu flóknari. Það að leysa jöfnu snýst að komast að því hvaða tala á að vera hér. Þar sem x stendur, ég vil vita hvaða tala þetta er. Það ger ég með því að sjá fyrir mér að jafna er eins og vog sem er í jafnvægi. Það þýðir að það er jafn mikið vinstra megin og hægra megin. Til að leysa jöfnuna þá þarf ég ýmist að bæta við eða fjarlægja eitthvað báðum megin til þess að á endanum standi x jafnt og eitthvað. Hér er ég með, í fyrstu jöfnunni til lengst til vinstri, er ég með x pluss 3 sama sem 9. Það þýðir að ég er með einhverja tölu og ég legg við hana 3 og fæ út 9. Til þess að komast að því nákvæmlega hver talan x er, þá vil ég mínusa þessa 3 frá. En ef ég ætla að gera það vinstra megin, þá verð ég líka að gera það hægra megin. Þetta dettur út af því að 3 minus 3 er 0. Útkoman út úr þessu hér, 9 minus 3 eru 6. Þannig að ég get mjög auðvitað að sé núna með því að setja 6 í staðinn fyrir x, 6 pluss 3 er jafnt og 9. Samanskapi erum við hérna með aðra einfalda jöfnu sem er x minus 3 jafnt og 9. Það þýðir að ef ég dreg 3 frá tölunni þá fæ ég út 9. Nú vil ég losna við þessa minus 3 og til að losna við minus 3 þá ger ég pluss 3. Og ef ég ætla að gera það vinstra megin, þá verði ég að gera líka hægra megin til þess að halda jafnvægi á jöfnunni. Þetta dettur út, útkoman verður x jafnt og 9 pluss 3 sem eru 12. Eins og ég sagði áðan, þá þýðir 3x í rauninni 3 sinnum x. Til þess að losna við þessa 3, þá þarf ég að, eins og ég gerði með pluss og mínus, þá nota ég andhverfa aðgerð til að losna við tölunar. Og andhverfan við margföldun er deiling. Þannig að ég ætla að deila með 3 hér til þess að stytta 3 út. Og eins og áður, ef ég geri það vinstra megin, þá þarf ég líka að gera það hægra megin. 3 og 3 detta út, eftir stendur x sama sem 9 deilt með 3 sem eru 3. Að síðustu er ég hérna með x og ég deili hérna með 3 og útkoman verður 9. Andhverfan við deilingu er margföldun, þannig að hér ætla ég að segja 3 sinnum þetta og ef ég ætla að gera það vinstra megin, þá verð ég líka að gera það hægra megin. 3 og 3 detta út hérna megin, eftir stendur x sama sem 9 sinnum 3 sem eru 27. Hérna í lokin þá langar maður að sýna ykkur aðeins flóknari jöfnu og í rauninni ferlið sem ég fer í gegnum við það að leysa svona jöfnu. Fyrsta skrefið í því að leysa jöfnu sem er svona örlítið flóknari heldur en þessar einföldur sem vorum að gera áðan, það er að ef það er hægt að þá einföldum við báðar hliðar. Þannig að þá lítum við á vinstri hliðina sér fyrst
og einföldum hana og við einföldum þessa hlið hér sér. Ok, þannig að ég ætla að gera eins og þegar ég var að einfalda stæðuna. Hér er ég með 5x, hér er ég með mínus 2x. Þetta eru líkir liðir, ég vil sameina þá. Og 5x mínus 2x segist mér svo hugur að sé 3x. Síðan ætla ég næst að skoða tölurnar. Ég er með mínus 3 og pluss 5. Ég byrja í mínus 3, bæti við það 5 og ef ég hugsa þetta út frá hitamæli þar sem við erum með 3 stiga frost og svo hlýnar 5 gráður, þá enda ég í pluss 2. Nú sjáum við að við erum búin að einfalda vinstri hliðina úr 4 liðum í 2. Það er x á einum stað, tölur á einum stað. Að einfalda þessa hlið er í rauninni bara að leggja saman þessar tvær tölur. 6 pluss 5 er 11. Nú er ég búin að einfalda vinstri hliðina og hægri hliðina. Skref 2 er að safna x-um í vinstri hliðina og tölunum í hægri hliðina. Eins og þið sjáu þá er ekkert x í hægri hliðinni og einu x-in sem eru, þau eru vinstra megin nú þegar. En ég vil koma þessum 2 hér í burtu. Og eins og áðar, ef ég ætla að losna við pluss 2, þá segi ég ætla að mínusa 2 frá hér og þá verð ég líka að gera það hér. Þetta er út. 3x verður sama sem 9. Nú er ég bara með x vinstra megin og ég er bara með tölur hægra megin. Það síðasta sem ég geri, og þetta á við nánast allar jöfnur, að ég enda á því að leysa jöfnuna með því að deila eða markvalda. Í þessu tilfelli, af því að hér erum við með 3 sinnum x, þá deili ég með 3, deili með 3, þetta dettur út, x verður sama sem 3. Þetta er sára einfalt, þið getið þetta vel.